Үтүгенен эгер сонунлар берни көрөгөч студияга Евгений Тойтонов келибин. Коррупцияны утарсы республика салтатыгар бир сүрүн сорук бутугунан Илдархан Эсениколаев туганнак муньякка кетинерде. Манна ордук улахан богомтону 90-ньы бастыгы күнүттөн ытыллар декларация кампаниятыгар уурдулар итенне сударстыгындай онна муниципальный чиновниктерге коррупцияны утарар сокон бобуларын туганнан булгучулагын кетинердилер. Милитанеттекка каз бир дүүлө хетбигер кетилибит болжоктон кою таппакка доход роскотун камсаабат байын доолун туганнан кетинерине түхерехтак. Тоттар тымнылар тураннар сага хергер уоту туханы муңу туркөр дөрүйтө белейтенне улунню маңнагы күнүгер киэхэ өттүгер салгын температура таортотунан тюрдон сала хэттэ градус тымны этэ. Бу кемге республикалык токтора тыхынча 334 мегаватт уоту тухамыттар. Бойнене үрдүк көр дөрүйнө 2 тыхынча 19 сылақ сынжы он ағыс күнүгер белейте абиттэрэ тахаржа 33 сала 2 градус тымны турдағына негеленне тыхынча 325 хэттэ мегаватт уоту тухамыта. Бүгіннерге матағы олоқ жаға коммуналы қағайстотын ләхеттері амма бастықын өмерді ғорттос қола қочуылынай ғарал жамбыты ғоғы уларытан сағалатылар. Оны қантымны кемегер бастығы қочуылы отту күйін толуы баққа алжанан тестен әбиектерге сылағы берейте білден амтабыда. Мұны қанал қамығы етерілен бұ қочуылынай көмтатын латынлары соруқтан өрімен ұйтар. Қағайсты бөлі әттері әрге қочуылы тағаран саңаны таңан ұтын ұттылар. Барды тәнге болығына бұтын саңа қочуылы оттықтыра. Өріменіне аварийнер диспетчерская хулуспа үз бригадыта күнүстери түйүндөрү солбуга сылжан үлөгер. Саңар котелбудун тургондун тонугар тураранбыт кенкина частинин бартын хоббан уже гидравликатын уутун ыттыбыт то бүгүнгү эленен халбыт үлөтө обмуровкада калды онуна дымовой турбаты хоббубу калды бүгүнтун барта теңге улда маттан түйүн котелбудун запустокбут. Сахаргер бахар сезонугар белемне нисагаланна чуалан орто калма районугар барыта он еленелак пунга отурар кутталлах. Онука бахар утары туох терехин барыхтагын ыксаллах бхымай гимнистерствотун лехеттере нелектер бахалыктарын кытта. Муньяктатлар. Ол түмүгүнен улууска анал минерализованный балаганы саңардыыга онна сорок херинен саңаттан тардарга улуус бюджетытан катчы тыырарга быхардылар. Онун теңе эби саңа баарына терилдери ыларга эмие үпананна. Былырын орто калма районугар 335 оюр бахара турбута балтыра миллион гектар эннактыбы умайбытын түмүгер уапсай хорунньор чордон 2 миллионтан такса ол кубайга теңнешпиде. Экология национальный барьер черчитнен республика бесне хелегин сюрбе бес тыхынчолох тоға ырас егеруынан качылды. Ол курдук быйыл элюхме уну качайдыр уанны растыр станциятын улар тыхтара, Покровскайга уну растыр саңа станцияны тутохтара. Итенне мандык объекттери юхабилу лухын кейнигер уаннан Дриевскай бөхелегер арияхтара. Онын тахынан берджигастаяққа эмие уну качайдыр уанны растыр тутуну үлеға келерехтара. Белетенеттеке Покровский лох тоқтора рас уну намно быйыл ехтара элюхмелер горнайдар уанны юхабилулер эхил. Булега уапсая 1 миллиард керинге үбі федеральный қағынаттан тырдылар. Сюхуляга стагыларга терилиле кахайстыбаларга кыралан төрюх абиллер бүгүнгө үс тыхынча хетте 131 нерей төрөтө. Итерери аспыт сылга теңнетакка бу бир сылы хетте де хэте бырхынан агыяк болар. Уапсайынан республикага 114 тыхынчаттан такса туура мостакыстан турар. Онтон сылгак саана 190 тыхынча кериңе. Билигин биогнүс тыхынча сыспахеллеги эбие хаталлар аны саас көөктөн кадери бүгүнгө 264 тыхынча тонна ордунна. Сенаш 6 тыхынча 600 тонна, силес 13 тыхынчаттан такса тонна бар. Маныха билеген ототибет улустарга сөйхе халыгын тенерелер барыта опсаят 100 тыхынча тонна ототиер былан турар. Келеби Бухара ретенне бурдыка хыастыры телетелер үбінен өйбілгетік сектора Сахаригер маннанан федеральный қағынаттан 11 миллионтан такса ананна. Маннык эби мере президент Владимир Путин асуэл сынатын үрдеппе тұхыттан тахарбы жағалгар олғырда субсидия бурдуга тылхарга итенне бурдуксияны батарарга берілдега. Бүтін дойдыны лаққа Россия бурдугу үйнері ретенне келеби Бухара телетелерге 4 сылы хетті де 7 миллиард солкубай үлдерілдега Сахаригер аға сүмерді әхім білдер ол түмүгүнен тустаа көйөбүл берилдега. Тун биги республикабыт федеральный бюджеттен он 1 миллион качылар, ону биги миллионтен такка 1 200 000 тыйынча качыны бүджеттен көрөмбүт. Бу 2 миллиард тыйынчаны
битонна оңорбут килептергер беремит обстанан 5000 тонна килепке субсидия берет тахпетте. Россия тағы Мас Реслинг Федерациятын президенті Илтюмен Үтчат жылатын физкультура онна спорт бастаяны комитетін бәрсідәтелі Михаил Димитриевич Гуляев 6-15 сағын толар өрілі күнінен түрәбі дөдітігар чүрапчыға тест әтілер. Манна ұлу салдыта апшестініға Россия спорты министрі Олег Матицын, Украинаттан олимпийская чемпион Татьяна Самаленко онтан датын белгілі ләбет 6-пыт доғыттыра әғардетілдірін әттілер. Михаил Димитриевич Саха Республикатын спорты министерінен работалствовать председателем Лелявите, кумбигун и тюменья, отчадилларгар физкультура, а он на спорка, постоянный комитет председателем Тахар Лахтак Уледир. Для вас, человека незаурядных способностей, служение интересам российского спорта стало настоящим призванием. Вы проявили себя как успешный руководитель, добились больших заслуг в науке и образовании. Вас знают как видного государственного и политического деятеля. Возглавляя Чурапчинский государственный институт физической культуры и спорта, вы внесли огромный вклад в развитие отечественной спортивной науки и образования, воспитание новых поколений российских специалистов. Николай Хлопка Батун Сюгарнам Нага гимназия Гачоли Логон Начаген Болу Салам Биллер Биттере Онан Салегичи Доробина Тупсарыга Тухуэлла Тухуэлла Мат Уля Италыга гимназистарга Тухсана Сюрян Кирбитин Нюргена Романова Тухуласта. Чырағылар, сыңыны тарих арақпытығыр гимнастикадан ұрық қары. Раз, два, раз, два. Ордық дистанционной өрек кириағаттен оғы қараған қарыстығыр әртшелілер көжістері ола атты. Сирай қарақ бұлчынларын қолқутадар физкультурны мүнітелер атында ұрықтарға ұтылалар. Гимназист Айтал Саракоумов чеген болу сылығар білдерілі біт конкурсқа тұта әскей соңырын қыттан оңыр бұт бәлеті бігерген бет. Бұл кеден спортынан зарттан әжілілер. Антон бу ортугар барки айланы катары себестях. Бу рамкага алмаз курдук даровой булуне оңолдут. Быйылгы өрәкчылыгар сонун сүрән быгытынан даробыяга туха йылбыт проекттар болалар. Олортан билдестере туухунан эмтени кохо. Оголор эддеттен оскола брахын кытта сүбелехен баран киреллер. Бихе уллахана гималайский туху верапипит бастан. Онтон сахабыт бәйбит, сахабыт сиригер кем сунтар улугар кемпендей нехелегер. Кемпендей туха ден барын билен ону өретен, онну проекттар киллерен өрет хаджау. Опыттах педагогтар билинге кем учуталлара оголор үрдүк кедиске тақсыларын сикехеллер. Ол қолыбырынан физкультура ұшутала Денис Олисов, волейболге әртшер оғылырғар анан интернетінен көрін анал тренажер табыл бұд. Саңа сағаланырар волейболист оғылар атақылы рұқсуны көрдірін, бәрт қылғыз кәмегер әбелінілер ден 30 сыл опыттақ тренер бәлетір. Оғылар әліқат түгенде қылындылар. Мәсік қолырығы күйена тура дейсігі. Оны оғы сүйрен кәне арызбияға Устрама эттиктер кандык эттиге кандыра ого кине. Во время нападающего удара ехали. Онны ого түгенек ысырым. Республикаға чәбдегири, гимназистарға чөл, оны чәген болусыла сибәстіяқтик ұтылан, бұй өрек қығатығар дұробуяға олықан күхамне ұрыллуа. Юрген Арманова, Инакеди Кравшаткин, Сақтырев Денеті, Намылуға. Россияға наука онна технология сылларын чәрчетінен ұсалдан ұлығы ғараан басты күтін хакатон форматынан мин профессиям IT эскола тағы тава сағаланна. Беледәні тәққа тұстақ тәрәхіне ұлысқа үйіс сылын ұталылар олерен ұрыпқа өттігер ұлыс тағымығар тәр еліктері. Білеген әлбәк қыттачыны тардан таланына қоғылыру сүймердер онна кенілерге күйіс көме болар соруқтан эскола тағы түхімеге бұланнан тәрейділер. Хакатонға сүйбәтті эсколаттан чордон қаманды қыттар уапсы сүйіс чордон 5 үлін хайапката кейрен. Школа өрнәтшедері саңа информационны технологияларға көңіл темағасы ғыры онына сайт оңыру тұғар қолынан көрілдер. Білген болғанытан сүрін бейхе координатор бұд ұлысқа болар бұ IT центр. Оға әбі үрақты әң кейінен ехінен. Кенелер болғаны координер үрданлар білген қаз заявқыны бартын қомы оларылар. Оны болғаны бұ ұсқоларға именне петнес тәқтірге сапарождейінен оралылар. Келер, мая профессия әйтті муниципальный этапа. Бұйықа именне бұ үкі тәңші сүйбек кейілгі болар нұроттыр ауниоларға сығырылыға темата онан болуға. Улыспыт егер бар, бұ аласпыт егер бұ осы улыспытын көрдіруге, енне оғылар арас проекттерін, оны бәлерін, саналарын, оны визуализацияланынар проекттерін көмішке ұқтыры.
Сунтарулгу гаркылан тимир устарын тюмсюйте улуса имни лақты күлелер олаттар барыда таздой дугатие сақабығағар комуғығар сақасыл олар. Олортан бейдестерин Василий Уарова күтті беге улустағы устар білақпет көрсен кәпсетті. Сақабығыға аңдойды үрдінен кеңдік білленер. Маныға сунтар устара, анал бәлелек, туспа бочардақ, кең хиддернен хакасылан үлләнерлере кайгабыллах сол. Бахлай уарып, огырдагыттан агатыттан утумнанан тимиринен уанар. Кене билеген оғылары ухуяр, оны кытта кылаан ден тимир уустары түмсүйлерін салаяр. Агам хуапкауткенне өсе бир ухуя ячыга баран дөлім бүтім. Роман Лишко тоқсаптенге кене уэрахары бүтеді. Бүстапка улахан хитилерімдені 2-11 лақтан хағалам мүттара. Бағалай, сақа бағағарда қомысқа да сетегейді әлбәқ. Онтон сүріне қомуынан аң дойдудағы сәттес қомысқан кірегер үйіс местіне хетес біде. Оттон бағағанан бүлігі тәрілебет олың қоғығығар кылан кайлақ бол бұда. Кенетерінен қомуынан ұғаны темір ұғын чіпчалы болар. Оңыр бары әтергеділі тұрғын әме шей болуқтақ. Номно докастан туралар. Қас бірде қомыз бәтін тұс-тұспа, тұстақ, ұстақ, қомығынақ болар. Уыстар бірге боллықтарына араған аралар. Ол күрдің аңырда сақа бұғағын, сытылағын бәйті тұспа немалаға біт. Тұғырттақына қолары қатат істектақ. Қататтен әбітер боланы бұ, дүргүтік өйді өйдіқаны бұ атын бұғағынан, он ен бу атын буяк көмөтүнөн бу атын буяк ончоонун эбитер хататынан бу буяктын кланын таһарар болгону жолаты буяган диңнак хака буяга. Сунтарбыт устары бу курдук арагы уганан дойдубут атын аттаталар. Саха устарын саргылыллар. Марика Вячеслав Борисов, Саха Телевента, Сунтар. Жокускега кикбоксинга Дальний Восток чемпионата салғанар олуңы хеттес күнігер дере кайы сетту бегон сыла спорт барығығыр спортсменнар састарынан үзбөлі қарақсан күн көрсектіра. Хабаровская онна Приморская Крайтартан, Амуру Балағыттан, Южна Сахалинскайттан, онна Жокускайттан опсая сүйіз бегон кикбоксер күріқтегіға күттар. Россия кикбоксинга федерациятын вице-президент Александр Березкин чемпионаты анан минан көрігілі. Күріқтегі кайлақтар онна беристақ менстеға тексеветтер мусустарыға Жокускайға болар арсия чемпионат Сону мы тебе не кажется, Кадири.